Keén asó báiyain, kontom asó né? Alhamdulillah. Saiyó báiyain, uikká báfi saiyó. Ruáingar hók diya foribó zettót hoiyé uwá, Ruáingar hótifuron ki ki asé, híin oddó bekkún diya foribó hoiyé toó. Honó híanolla báana niyalar né, yíano saiyó báiyain. Nó buzó? Luwai tákiyaré, hotá nó buzó? Luwai tákiyaré mani sade toi híano honó báana denné saiyó. Alla híinor hotá biccác gorí faribá né? Híin edé duniyair mazé honódin ekkán hók hotá hoiyé dé nái. Cóta cóti bekkún micá hotá. Cótor mazé 150 micá hotá hoóde koum híinoré keéngorí biccác goríba? Toi yíanolla hoóidde báiyain, luwai tákiyaré luwai zaigói baade hóboror mazé héeilla hoibólla hoói diyé né, yíano saiyó. Buijjó niya? Híinor hotáre héengorí biccác ó zai no faré. Toi yíanolla hoóidde, ósse Allaye zodi loigiyé goi dé hoilé, jahannamot loigiyé hoilé, aró asé dé híin oddó incáalla zaibou goi. Buijjó né? Híin Ruáingar Allaye ki gozob nodi táibo né? Incáalla gozob dibou Allaye. Híin dóngco ói zaibou goi incáalla duwa. Bormár zobin yían, Bormár sórkar yían, Bormár hókumot yían fána fána ói zaibou goi. Buijjó né? Zendilla añárar Amir sábe hoóil duwa, mor báiyain, tor koumor áta toré maraindé. Tui ziín tui Arkanottú loigiyós, cithí banaiyós goi, Mandele Mandele, héçe zaiyeré, tor Engunor mazé, bekkún Arkanor mazé toré anaiyó faim, bekkín wafes aníyó dhála faim, ar tor koume toré maribóu dé, tor koumoré toré mara faindé. Allaye saádde, Allar hás bondó óile, Allaye matár dhemakor mazé bicí gabi gabi hotá ókkol Allaye dháli de. Koume nozané dé endilla. Óine nosoóna Amir sábe ziín ziín hoiyé, híin híin bekkín borabor fori zargói. Buijjó né? Alhamdulillah, añárar Amir sáboré Allaye saádde Arkanor zobinor mazé zaiyeré Allaye lidar banai douk. Añárar Amir sáboré, añárar Abu Ammar Jununi, añárar Amir sáb. Zedún zati báiyain ókkol asó, ar zedún añárar sáñti báiyain ókkol dóra háiye, suru dhahaiti lagai di, dóra di, ziyól háça far. Híinoré Allaye bekkínoré rehái gorí di, nizor zobinor mazé nize ódode fathái douk. Toi tólla hoóidde mor báiyain, iínoré monot rakíba. Honó hálotor mazé añára maa boinor zulúmoré nofoóraiyum. Honó hálotor mazé añára kafer zati iín loiyaré ar añárattú noóibou dé yían ekine mani loiba. Bormár zalem Mok hókumot sórkar honódin mor báiyain tará ódode ek óibou dé, honódin tará sira noóibou. Tará Ruáingaré hótifuron, zedún manúic mari félaiyós, dhemak hóraf gorí félaiyós, iín oddó tottú fali zaa foribóu. Uggúa maincóre tottú síñor óigiyoi, giyói, giyói. Íte zindigilla háibar fán tottí duándari honó bebecá tottí hámaka híin hótifuron bekkún diya foribóu. ICC kuthór mazé híin zettót fáisala goijjé, honó dhore dóijje né saiyó báiyain. Alla yían zodi Allar hókum zodi sóiyi mozin fáisala óigiyoi dé óile, íte honó honó decór mazé basi nofaríbou. Hotá buijjó né? Zedúnor kes háiye dé híin bekkín eriya. Toi onorá dua goró báiyain. Incáalla Ruáingar dua Allaye ki kobul nogoríbou né mor báiyain? Alhamdulillah, incáalla kobul goríbou. Jahannamot zaibou goi dé bekkún incáalla dua. Buijjó né? Incáalla dua Bormár zalem hókumot híin dóngco ói zouk goi. E zalem Mok bagi yó dóngco ói zouk goi, Allaye dóngco gorí dibou incáalla. Báiyain, buijjó né? Bangladec hoóde yían eri diya mikká dó dec, onorá hoi faró. Maiyafuain normal matát no de, ende beraiyaré, hollat félai loiyaré, seluar kamis findi zagói de hoi faro to. Toi ziín uitarár gíne foré de normal bera, ódede mouza, deddó asé, gúri gúri, 4 bosóijja, 5 bosóijja, 6 bosóijja fuain deddó, burhá fin deddó, Bangladecór mazé maiyafuain de héndilla asé. Ín honnín dini manúic asé de, húzur ókkol, alem ókkol, motuwa ókkol, héndilla maincór gíne deddiya, buijjó né? Noóile Bangladec híyanor mazé normal matát no de, hotá no buzó. Toi híyan óiye de pablikor sádon dec hísabe eri diya sole. Hotá buijjó né báiyain? Toi e Rohingya maa boin dec híyanot zettót foijjé gái, solasol ín dekér, hái dhoilla, hárabi ham ókkol, ikká ókkol bout dekér de nái niya, honikkáre honikká mana no goré. Ehón sáde honikkátte honikkáre hamai aní hábaiya no forér. Hotá buijjó né báiyain? Beçiyaindóre beçaindótte hába no forér. No buzó? Beçaindóre beçiyainde hábar dúa. Kissá endilla ói giyé goi. Hotá buzí faijjó né báiyain? Beçiyainde beçaindóre hábar de. Sorkaror torfóttu dedde yó dode, goriyé dedde. Hámani humani, biyá gorá forér, morotfua buli hoiyóre biyá gorér, kintu kibá honó morotfua noó. Namor morotfua de, hamor morotfua nái. Maiyafuar baforttú cúna cáñdi loiyóre biyá gorér, híkka yó foriyattu. Héen ódde óile, mor báiyain, onorá buzí faronné. Héen ódde óile, toi maiyafuaindóre rukí faribó né? Maiyafua íba beça ói giyói, beçauwa biçi ói giyói. Hotá buijjó né? Rukí faribó né? Tétolla eri diya dec lof faiyé aró mone zendilla mone héndilla soli farer. Hotá buijjó né? Zattú zikká mone ikká zargói gaga maiyafuain. Hotá buijjó né? Añárar decót mazé tákite onorá buzó. Honó uggúa maa bóinain bafor ikká beráite giyé, ene baade nanaró barit beraita zar, ar oinno ikká beraita zar, zikká de buzó kene, honódin sáti burha sára héndilla giyé de asé né? Yar baade nummal tummal berá de híyanor hotá bad do, ebbe sáti burhá sára honó hálotor mazé héndilla giyé de asé né? Age añárar decót mazé burhá accíl de hondilla hoi faro né? Yar dóronor mazé ziín báiyain asó, ya uiththó de báiyain íine honó hoi no faro, fúno de no dekó. Dui fatta burhá. Buijjó né? Ei dui fatta burhá íba hondilla añárar decót mazé doloin asé de, dhán doloin, doloin, doloinor mesal eri. Uoror ek façi, tolor ek façi. Hotá buijjó né? Híyar baade átor théngor mazé mouza. No buzó? Toi híyar baade dui fatta burhá híin bana tuñí ekkán zal asé, hontú sukóttun zal zal, bana suk zettór hettór zal yían. E fóñt íbattú tuñí sai faribá de, íbattú dekó de bana ki, tuñí rastagán dekó fán, áñçibá de rasta yían dekó fán, zal zal yían. Min zal asé de, añárar decót min zalot dilla héndilla zal eriya. Toi héndilla duwá fóñt táibo sukót, baade átor théngot bouta, híyar baade sáti. Morotfua uggúa áñçi zar, rastattú íba ikká terikká, hámaka yíanttú íba edde ikká gorí, sátir ar bol diyaré zaibogói. Hotá buzí faijjó né? Arkánor zobinor mazé héndilla accíl de ekkán zobin yían. Héndilla musolman, Rohingya musolman hoó de íba héndilla forodar sáñte soille de zobana bicí giyói Arkánor zobinor mazé. Hotá buijjó né báiyain? E ottisar ói aite, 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 mor báiyain, e durot tokkár mazé aiccé de. Hotá buijjó né báiyain? Zobin ottisar óiye de yó honó, bicí deri bosór ónor, buijjó né báiyain? Héndilla no accíl, maiya, zettó maiyafuaindóttu thiañ luwa cúru óigiyoi, dáñthit zai neká gorá óigiyoi, hotá buzí faijjó né? Maiyafuaindóttu 20 fura forer biyá goittí, Bormár kanun zibá gorí diyé bátiri, ar fuain biyai no faribó, ar maiyafuaindóttu 18 bosór fura forer, 20 fura forer, endilla zettó thaim íba bañdí félaiyé, toi asté asté ottisar ói ói, ottisar ói ói zobinor mazé aiccé dé. Hotá buijjó né báiyain? Maiyafuain 20 óile mottor buri ói zagói. Maiyafuain 20 óiye dé en hoddé óile íba buri en hoddé no né. Hotá buzí faijjó né báiyain? Eéne eéne maiyafuain biyá gorí no fari, giya gorí no, ar gáñthi ma biyá óileyo guñça mac fuñzotta añçat táa foré. Maiyafuattú morotfuattú. Ó báiyain, ki hálot guzori giyé dé hoi faronor zobin híinor mazé. Híin añára bekkún saiyóre ailam dé no né, bazi ókkol, báiyain ókkol. Bicí bura hálot Arkanor zobinor mazé Mog Bormaye kanun goijjé dé íbar, ar nizor solasolot ó bicí borbad giyé goi, borbad zaiyóre zaite zaite hé durot aiccé dé. Hotá buijjó né? Toi ar híyar baade báiyain, zobinor mazé age maiyafuaindór torfóttu thiañ lode híba no accíl Arkanor zobinot. Hotá buijjó né? Edúkkun thiañ lode, baade saikel diya foribó, motor saikel diya foribó, edúkkun thiañ diya foribó, cúna diya foribó, maiyafuar baforttú híin no uddú accíl. Morotfuar baforor mazé taráttu maiyafuaye háitte, morotfuarottú háitte, morotfuar baforttú háitte, maiyafuar baforttú háitte. Zettóran di fare, zettór dóijje héttor, eddók baki óile, nogod di fare dite, nogod di féla, di no fare dite, kessú baki gorí, héndilla gorí, bou ziín lamaiyé dé zobinor mazé. Hotá buijjó né? Bicí cúna no. Bil kotil dóijje dé ítare noóile ek thiyól dui thiyól. Hotá buijjó né? Age bil kotil dóijje dé ítare ek thiyól dui thiyól, bagor hotá no hoóira. Añára hottalot íba hoiddé riya. Mani bicí foicá horí accíl dé ítara noóile sair thiyól fañs thiyóle dud dóitto diya. Héndilla mabala soli giyé dé, buijjó né? Yá cúna cáñdi hoóssa. Tóile héndilla ekkán mabala soli giyé goi, hé duror mazé noóile bafor, maiyafuar baforottú eddúr dito dé. Mani, duwá gorá dibou, duwá luça dibou, zamailla dui tin zura hoor dibou, uggúa góñçi dibou, façi baluccín dibou, hotá buzí faijjó né báiyain? Hé dur. Hotá buijjó né? Híyar baade ar kessú nái. Zamailla hé dur dito dé. Ki hoiyé dé? Noóile dui zura tin zura belkoti diye tin zur sair zur hoor der. Buijjó né? Noóile fañs zur der. Belkotir. Hotá buijjó né? Baade façi baluc. Hotá no buzó, nuwas foribolla mosolla. Baade ar ki buli hoó? Toi duwá gorá dibou. Baade duwá luça dibou. Hotá buijjó né báiyain? Baade héndilla hodún dito dé eriya, hé dur eriya, buijjó né? Ar gura gara sis íbar maiyafuar. Toi hodún zurulor sis asé dé, héndilla híin maiyafuar baforottú, héndilla híin dito. Ódode maiyafuar dóronor mazé hoor kinibólla ódode morotfuar baforottú thiañ híin diya foittó dé, maiyafua thiañ foicá dóitto dé. Cúna baade hoorolla edún thiañ ende héndilla eriya. Hotá no buzó, mor báiyain? E mabala kissá, direct hé duror bútore accíl dé mabala, yá hoçé giyé 500 lak bóle thiañ. Cúnar gutham, cúnar siyol, cúnar oñçi, baade saade 400-500 durus fura, eto firani mazé yó, 7 dinna firani, 14 dinna firani, añárar decót main lagua no hoóniya. Híinor mazé yó 400-500 durus fura, ó baade fara firidde 500 kura nái. Iín durus fura faiyó hoçé hon óibo. E koum iín maiyafuar baforottú, morotfuar baforottú ek thikól dile, maiyafuar baforottú dui thikól, tin thikól diya forer. E hálot ibá gorí gorí, hálot ibá gorí gorí ekkuare céc zobin. Eha, híba zettó táigiyói, gorib maincór zere fuain cúndor óiti óiti barik óileyó, maiyafua íba táijar goi, tuangor maincór íba hal ói Susuikka hal óileyo híba loi zargói. Híba honó maiyafua loi zadde noó, thiañ loi zadde. Hotá buzí faijjó né báiyain? Thiañ loi zadde. Híba maiyafua loi zadde noó, thiañ loi zadde. Ar eçé dec bidecót mazé yó kessú báiyain, sasá zeñça báiyain accíl, decór mazé bóinain asé, ba ziyén asé, zerfuain asé, hoóde añár zibá ze biya goré taré aññí edún thiañ diyum. Dec bidecótti hodún maincé foicá wala kuwalaiyé dé hotá nobuzó. Dec bidecót aiyéré e hátkana íte lain mikká ói falla, foicá hoóri mikká loóttot faiyé, mani híte ki hoiyé, añár bóingor ze biya goré taré aññí edún thiañ diyum. Buijjó niya? Dec bidecótti eddók borbad di félaiyé, baade decór bútore yó oinno decór ekkán nezam dekíyaré héçe borbad giyé goi. Eén gorí gorí ekkuare fána, fána. Hotá buijjó né báiyain? Ó báiyain, eçé bicí gongoma alem ókkole hoódde báiyain, buijjó né? Fúni saiyó. Dini alem ókkol ziín asé, híin maiyafuar baforóttu zodi ziín thiañ lor, iín eçé kúciye der héen hodún moloi ókkole hoóiya, bekar moloi héen ziín asé híine hoóde. Hotá buijjó né? Moloir namor mazé hodún saade zalem boni giyé dé nái híine hoóde. Hítarár dile bóle híin zayes. Uitarár mazé mal sombotti, zaga zobin bekkún bisiyaré diyé dé. Ekkuar tarár mazé uaccú ói giyé. Góror guccí thiañ. Maiyafua bóin uggúa biya diyé, zerfua uggúa biya diyé, tar mazé ekkuar gorib ói giyé. Híin bóle zayes. Hotá buijjó né? Toi híin de zayes óine tuáñra córo banaiyé, córo héen hoiyaré loódde, óine? Uitarár mazé kúciye der né, tui kiyé der híin hoói faros? Tarár mazé kúci bóli hoiyaré dedde, honó zindikit ódde híin kúci noó, dilor sáñte. Tarár mazé gorib ói, uaccú ói, thiañ dedde, híin ki mazé híba tarár mazé kúciye dedde ní toré? Kúci ladde? Añár zerfua óde foriyar górot di félaiyé, añáttu de górot mazé asé de, añáttu de aró bái boinain asé, bekkún uaccú ói no zaiyum añáttu. Añár rizikottú homi giyói dé noné, añár kúrafottú homi giyói dé, zaga ekkani besa foijjé, duihani besa foijjé, homi giyói. Baade gorib maincór zerfuain de añár matát di hañder. Cúndor óileyo, elómoto barik óile, sarímikká óileyo, híba hé durot táa giyé goi, tuangor maincór gó susikka hali óile loi giyé goi. Híba honó maiyafua biya goijjé dé noó, doulot thiañ foicá biya goijjé dé. Hotá buijjó né? Tóile iín boro boro alem ókkole hoódde hondilla, ze tará diní zon zura boinné, maiyafua morotfua. Héndilla thiañ foicár maabala óiyaré maiyafuar baforóttu bec gorí thiañ loi biya cádi goijjé. Híin hítarattú fuáin cuáin óibo dé híin, natittí cúti, cútittí luti, bekkún zenár fuáin óibo hoódde dhairek. Biya goijjé dé noó, bekkún zenár fuáin óibo hoitó saádde. Toi bekkún zenár fuáin ói zaile goi, hítara duizonottú uggúa neeliyaré, fuáin óiyaré neeli hánzan uggúa no bonibó yá, nati futi cúti luti, bekkún zenat ói zaiboi hoódde, bekkún zenat thoriboi hoódde. Híin zayes no óibo hoódde. Toi hé dur zodi ódde óile, híin Allaye bordac goré né bazi ókkol? Mor báiyain, Allaye bordac goré né, iín buzá foribó bazi ókkol. Toi hétolla hoóidde, añárar decór kessú alem ókkole boyan goilleyó, ar hodúne iínoré mari félaibolla cáñça. Hotá buijjó né báiyain? Ar hodúne híine mari félaibolla cáñça, kiyólla fet fuzari moloi, moloi hodún nái, híine ítararé mari félaibolla cáñça óibo. Dhahañt funda munda hodún dóri, baade ítararé mari félaibolla cáñça óibo. Engori engori bazi ókkol dec yían ekkoré dóngco ói giyói deri. Buijjó né? Allaye bordac no goré dé héndilla héndilla ham ókkol zobinor mazé ói giyé goi. Hotá buijjó né báiyain? Aijja hodún kemor mazé hodún añárar maa boinaindor, baf báiyaindor hásolot ekkán báiyain cúndor no lage dé honnán hoi faro né? Tuáñra sur dóijjo, dhahañt dóijjo. Aijja híte zodi gór furai dito aiccé, honókkan gór sur goittó aiccé, honóggua manúic mari felaitó aiccé. Óine? Toi híte hottór ekkán keraim gorí zaiboi dé óine fáñt faile goríyaré. Óine? Yá tuáñra gúmor thaimor mazé, mesal ki mesal gúmor thaimor mazé aiccé, górgan furai di giyé goi. Hodún fuain furi zaiboi. Gúmor sono mono maincé nelai faribá de no faribá, ín thambur baicá bong gorí oin dóilla mottor aga uri zagói. Hín ki bilding gór né? Bilding gór no, asté asté furito. Hín terfalor baicá bong gorí aga uri zagói de, tuáñra honikké niyai no faró de noni báiyain, dekó de noni. Toi aijja tuáñra héndilla manúic zodi dóri faille, Hammotto hítare zane eri di felodde, giya gorodde, yián tuáñrar bicí golti no né? Hodún manúcor zan loi felaito óite, hodún manúic besára gorí felaito óite, ar motto thambur bacá iín furai diyaré. Mor báiyain, tuáñra ham híyan bicí golti goró. Hotá buijjó né báiyain? Aijja tuáñra yiánoré báfo na. Hé manúic híinoré nizor koum aite no, furai dito aiccé dé híte nizor koum. Mane nizor rokto, ódde Ruáingga no né íte. Ar zone thiañ di fura diya fouk, zeéngora fouk gorók na. Buijjó né, híte Ruáingga no. Nizor híte nizor maaré, nizor bóinoré zar gór te furai deddiya. Nizor koum óile, buzónor óile héddur buzá foribó. Inde mor gór mui furai demodde, mor maaré mui furai demodde, mor bái boinoré mui furai demodde. Mui de honó foriyaré furai demodde no, honó zalem Mogor gór furai demodde no, inde mor koume, in mui furai demodde. Hítar dilor mazé báf yián nái. Te kaferor yián báfiyaré aiyaré onorár gór furai deddiya, óine? Maa boinaindor gór furai dedde. Kaferor sífot yián báfiyaré furai dedde. Toi híte kafer loi híte loi ki bec kom asé? Mok loiyaré híte loi ki bec kom asé? Mor báiyain, yián tuáñra buijjó né, nizor koumoré zodi nize furai di feli, mari feli faredde óile, híte loi kaferor loi honó bec kom asé né? Bormar zalem loiyaré honó bec kom asé né? Toi manúic ín tuáñra basai kiyólla rakó? Bormar zalem Mok maijjé fán óibo de, ítararé mari felailé óibo de. Hotá buzí faijjó né báiyain? Tuáñra híinoré musolman buli foriso do de, yián do tuáñrar golti. Ibá añára Mok maijjé de, Bormar zalem Mok maijjé de, héen hoibá de. Mok bagi, Bormar zalem hókumotor sorkaror Mok, héen hoibá de. Buijjó né? Ibá Mok zati maijjé de, añárar Ruáingga koum maijjé de no, añáráre furai diyé de Bormar mazé zalem hókumot Moge. Bormar zalem hókumot adde Mok bagiye añáráre furai diyé maijjé. Iye, toi eçé aiyó ódode hítara zalem hókumot Mok bagiye furai der. Mane, zeçé Ruáingga buli hoi kualadde iín ódode Mok. Ruáingga buli hoi añáráre gór furai der gaide iín ó Mok de, hétolla añáráre eçé ó furai dedde. Bormar zalem Mok de, hétolla iíne furai dedde, iín Mok maridde, honó Ruáingga maridde no, Mok mari felaidde. Añárar gór furai dedde hétolla. Héen hoiyaré baijje mari felaibá de na baade, ók ekku barir mazé mori dóiba maille ki óiye? Hé dun mara no fare fán. Ek barir mazé ekkuare céc gorí di no fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.